Eliza Orzeszkowa Gloria Victis rok 1863. Leciał wiatr światem ciekawy, niespokojny, słuchał gwarzeń, opowiadań, wód, zbóż, kwiatów polnych, drzew przydrożnych i szumiał, szumiał o wszystkim, co widział, co słyszał na szerokim świecie wielkim. Na przedziwnym świecie. I leciał, aż przyleciał do krainy w wody, trawy i drzewa bogatej, która nazywa się Polesie Litewskie. Ej, przestworza wolne, przestworza rozłożyste wiatrowi prędkiemu na równinach, co skraje niebios dookoła podpierają bez przeszkód, bez zasłon. Nie uderzy się tu wiatr prędki o żadną górę ani o żaden pagórek. Nie powstrzyma lotu jego żadne wysokie miasto i chyba tylko las przed nim stanie z obliczem ciemnym i nad łąkami bezkresnymi, nad rozlanymi po nich wodami zaszepcze słowo, tajemnica. Ale dla wiatru las tajemnic nie ma. Są to dwaj przyjaciele. Przenika wiatr leśne gęstwiny od skraju do skraju, i one mu wszystko, co widziały, słyszały, opowiadają. Przenikają się wzajemnie. I w noce gwiaździste, w dnie od śniegu białe, w wieczory jesienne, od chmur posępne, od deszczu szemrzące, wiodą ze sobą długie przyjaciół rozmowy. Leciał tedy wiatr nad polesiem, gdy letnie słońce miało się ku zachodowi. I w blasku jego smułki na łąkach stały zarumienione jak zorze, a wody oblekały się w barwy tęczowe. Na wodach, w szyby wieloramienne, w strugi leniwe rozlanych, jaśniały fiolet, purpura i złoto. A nad nimi w powietrzu rozpościerała się cisza, błękitna, głęboka. Wiatr ciszy nie mącił. Albowiem nie był z wiatrów takich, co grzmią i huczą, wstrząsają i obalają, ale z takich, co kochają świat. Latał po świecie, ażeby zbierać jego prawdy i baśnie, minione dzieje, wyronione jęki, echa staczanych walk, a żeby zbierać pyłki jego nadziei, żużle jego żalów, tony jego pieśni. I nieście w przestrzeń, w dal, w czas. Pamięci, w serca. Przeleciał wiatr prędki nad łąkami rozległymi, łagodną pieszczotą muskając w locie rumiane smułki i czerwone szczawie, łagodną swawolą w drobne fale marszcząc tęczowe wód powierzchnie, aż rozwinęła się przed nim wstęga wody, wcale niż tamte innej, cicho stojącej w korycie. Rękoma ludzkimi wyżłobionym. Wiedział wiatr, co to za woda i jak się nazywa. Przed połową stulecia tu był i wiedział, że to jest kanał królewski. Hej, hej, ten pasek wody blado-błękitnej, sennej, jakaż mu to przeszkoda! Zanim motyl zdołał wzbić się z przybrzeżnej trawy na szczyt situ u którego zwinął do snu pozłacane skrzydła, wiatr przeleciał nad Królewskim Kanałem i oko w oko spotkał się z roztoczonym, jak wzrokiem sięgnąć, wysokopiennym, cienistym, przeźroczystym lasem. Odkąd tu był, pół stulecia płynęło. Jednak poznał przyjaciela. — Jak się masz? — zadmuchał wesoło. Las w odpowiedzi zaszumiał — witaj, miły latawcze. I wleciał wiatr do lasu, uradowany, zwinny, przelatywał wśród świerków, brzus, olch, dębów, ramionami owijając pnie starych przyjaciół i skrzydłami na ich konarach składając pocałunki przywitalne. — Jak się macie? — szemrał i szeptał. — Coście przez ten czas widziały, słyszały? Co się tu u was dookoła was działo, stawało? — a stare świerki, dęby, brzozy rozłożyste, ramionami powiewając, odpowiadały. Działy się tu i stawały rzeczy dziwne. Rzeczy głośne, dzwoniące, płaczące, rozlegające się krzykami, jękami. Co, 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 co się działo? Jakie, jakie rzeczy? Z szybkością niezmierną szumiał, pytał wiatr, gdyż po to tylko istniał. Aby dzieje ziemskie zbierać i po ziemi je roznosić, albo nawet niekiedy i pod samo niebo wznosić i niebu pokazywać. Po lesie błąkały się światła zachodzącego słońca, w szerokie złote pasy ubierając pnie drzew starych, na mchach i paprociach migocząc mnóstwem iskier, w rozkwitłych różach dzikich zapalając rubinowe serca. Róż dzikich traw, paproci, pełna była polana bardzo rozległa, wyniosłymi drzewami zewsząd otoczona, na którą wiatr wleciał i wnet po niej uwijać się począł z szybkością nadzwyczajną, wznosząc się i opadając, badając, szukając na różne tony, szumiąc. Co się tu działo, co się tu na tej polanie działo? Coś osobliwego, coś nadcodziennego dziać się tu musiało. Czuję krew. O długo, przedługo, ziemia wydaje z siebie woń krwi i swych dzieci, ludzi, słyszę jęki. O długo, przedługo powietrze trzyma pod obliczem nieba jęki, dzieci jego, ludzi. Tu był bój jakiś, i tu były zgony, tu były rany, ten, ten ty, koni, krzyki. Mówcie, drzewa, kochane, opowiadajcie, mówcie! Drzewa milczały. Tylko po ich gałęziach. Przebiegł dreszcz lekki, krótki, jakby z zimna nagłego powstały. Co dziwne było w ten ciepły dzień letni. A właśnie w tej chwili wiatr z gwałtownością u niego niezwykłą, z szumem namiętnym, zapytywać począł: A toż co? A to, co jest takiego, tego natura nie uczyniła to uczyniły ręce ludzkie. Tu nigdzie natura pagórków nie usypywała. Ten usypany jest przez ludzi. Kto? Po co? Dlaczego? A tenże krzyżyk na pagórku wśród liliowych dzwonków. Boże, jaki mały, prosty, biedny, co to znaczy? Mówcie, drzewa, mówcie, błagam! Wtedy dąb wyniosły i silny, któremu kępa zwisających w dół gałęzi czyniła brodę długą. Brzoza wysmukła i cała w długich, ku ziemi opadających warkoczach, świerk wyprostowany w hełmie z iglicą strzelistą na szczycie, odpowiedzieli chórem przyciszonym szumów. To jest mogiła. Taka wielka, taka wielka, taka wielka mogiła! Zadziwił się wiatr. Brzoza westchnęła, a krzyżyk tak mały. A domb zagadał, śpi w niej wiele serc mężnych, spalonych na ołtarzu. Wiele serc, a krzyżyk jeden, zadziwił się znowu wiatr. A Brzoza westchnęła i taki mały, biedny. Wyprostowany świerk potrząsnął hełmem zdobnym w strzelistą iglicę i przemówił — — Ja mam najwyższy w tym lesie, najdalej widzę. — Wiem. Są na ziemi bohaterzy wieńczeni i niewieńczeni, mający pomniki i ich niemający. Na bożni wiatr wyszeptał pytanie. — Jest, że to mogiła bohaterów. — Bezimiennych — odpowiedział Świerk. A dzwonki liliowe gęsto dookoła krzyżyka rosnące cicho zadzwoniły. Pomarłych młodo, młodo. I w mękach szepnęła róża dzika u szczytu pagórka rosnąca. Przy czym od rubinowego serca swego oderwała płatek jeden i na pagórek go rzuciła. Upadł płatek do motyla podobny na trawy wysokie. A róża westchnęła. Ja jedna kwiaty na tę mogiłę rzucam. Co lata, od pół lecia prawie. Rzucam na nią wonne płatki moje. Ja jedna. Tu znowu odezwały się dzwonki liliowe. A my dzwonimy, pacierz żałobny. Co lata, od pół lecia prawie. Wydzwaniamy nad tą mogiłą, pacierz żałobny, my jedne. Wtedy wiatr prędki położył się na pagórku mogilnym, znieruchomiał. Ludzie widzieć by go nie mogli, lecz drzewa, trawy, kwiaty widziały. Ciało jego przeźroczyste, powiewne, z kryształu i szronu utkane, wydłużyło się na pagórku w skrętach wężowych i tysiącem złotych odbić zaświeciły w nim blaski zachodzącego słońca. Świeciły i migotały błyszczące odbicia te w skrzydłach jego ogromnych, które jak fale płynnego kryształu opadły na trawy polany, we włosach jego. Które, jak pajęcza tkań ze szronu, rozpostarły się nad polaną, w ramionach jego, które jak kryształowe kolumny wznosiły się ku drzewom, gdy w powietrzu płynęło szemranie błagalne, ciche. Mówcie, o starzy wiatru-prędkiego przyjaciele, wy, co przez wieki mieszkacie w świątyni dumania. I czołami niebotycznymi podpieracie stropy samotni nieskończonych, zamyśleni świadkowie dziejów ziemi, tysiąc ustni, a milczący stróże mogił leśnych, bezimiennych, zapomnianych, nieuczczonych. Wyśpiewajcie mi o tej mogile strofę życia i strofę śmierci, abym mógł unieść ją pod niebo. I pokazać niebu, a potem nieść nad ziemią w przestrzeń w dal, w czas, w pamięci, w serca. Ostatni rąbek tarczy słonecznej za skraj ziemi zasunął się i zniknął. Natomiast zorza wieczorna w purpurze i płomieniach podniosła się za lasem, i las napełniła światłami pożogi. W powietrzu, pomiędzy liśćmi drzew, na krzakach i trawach, rozsypały się okruchy świetlnej łuny niebieskiej, mające czerwoność i ognistość płonących kropel krwi. Stary, potężny dąb, pałającymi kroplami krwi na gałęzistej brodzie świecąc, rozwarł szerokie ramiona. Powiał nimi w powietrzu i tak szumieć zaczął. Przyszli tu w kilkuset ludzi i rozłożyli się obozem gwarnym, tłumnym, pstrym od odzieży rozmaitej, pobłyskującym orężem rozmaitym. Jedną tylko część odzieży mieli jednostajną czapki czworokątne barwy amarantusów albo polnych chabrów. I jedną cechę wspólną wszystkim młodość. Samo lato życia, lato gorące, kwitnące, patrzało z ich twarzy, jeszcze z nojem trudów i walk niedotkniętych. Jaśniało w oczach pobrzegi pełnych zapału i nadziei. Rozłożyli się obozem, zbudowali ze splecionych gałęzi namiotów kilka dla wodza, dla co lepszych koni. Dla przyszłych rannych. U rozpalonego ogniska zgotowali sobie posiłek wieczorny. I gdy roboty były już skończone, a na niebo nad lasem wzeszły gwiazdy, wzbili ku niebu i ku gwiazdom chór silnych głosów, śpiewających hymn skargi, ufności i prośby. Hymnu tego my drzewa słuchałyśmy zdumione, wturując mu szeptem, Ciekawości pełnym. Co to będzie? Co to będzie? Wodzem ich był człowiek świętego imienia, które brzmiało Romuald Traugut. Pytasz, dlaczego świętym jest to imię? Albowiem, według przykazania pana, opuścił on żonę i dzieci, dostatki i spokój wszystko. Co pieści, wszystko co raduje i jest życia ponętą, czarem, skarbem, szczęściem. A wziąwszy na ramiona krzyż narodu swego, poszedł za idącym ziemią tą słupem ognistym. I w nim zgorzał. Nie tutaj zgorzał. Nie w tej mogile śpi. Kędyś daleko. Ale wówczas na czele chówca tego na te polane przyszedł. I patrzyłyśmy na niego my, drzewa. Po razy wiele w czasach dalekich spod głazu niewoli, który te ziemię toczył, wzbijał się był słup ognisty ku obiecanej krainie wolności wiodący i gromady ludzi za nim szły. Wzbił się i teraz gromady ludzi za nim poszły. Ta była jedną z nich, a On jej przywodził. Widziałyśmy jego czarnowłosą głowę z oczyma myśliciela i uśmiechem dziecka. Oczy miał mądre, smutne, podobno bratem bliźniaczym mądrości bywa u ludzi smutek, a uśmiech świeży, perłowy skroplą słodyczy dziecięcej albo niewieściej. Przez czoło śniadę, palec tragicznych przeznaczeń wcześniej przeciągnął mu zmarszczkę surową, niekiedy aż groźną. I głos jego słyszałyśmy z brzmieniem jak stal dzwoniącym, rozkazującym, niekiedy aż groźnym tak grzmieć musiał w wąwozie termopilskim głos Leonidasa. Skąd wiemy o Leonidasie? Pra pra ojcom naszym opowiadały o nim pra pra ojce wiatrów prędkich. I nikt nie zgadnie kędy, jak, kiedy o rzeczach wielkich i o rzeczach wiecznych rozpowiadają wiatry drzewom, drzewa chmurom, chmury gwiazdom, gwiazdy duchom, a baśnie i pieśni, wieści i powieści płyną jak świat szeroko i jak wieczność długo. Czy Leonidas wiedział, że gdy wąwóz termopilski trupami hufca swojego zasypie, stopa nie woli. Ziemi greckiej nie dosięże? Jeżeli wiedział, błogo mu było uścięłać tę krwawą zaporę i jako pieczęć składać na niej siebie. Ten nie wiedział. W orężnych sprawach ludzkich biegłym był, biegłość ta w dalekowictwo wzrok mu zaostrzała. Spostrzegał wyłaniającą się z za dnia ofiar i boju potworną, czarną noc. Jednak szedł i prowadził, bo taka była moc słupa ognistego, który wówczas nad ziemią wzbił się Taka tęsknota za obiecaną, oczekiwaną, zaupragnioną, płomiennie kochaną krainą wolności I taki był krzyż narodu jego, ciężki, nieznośny Ale nie o nim teraz opowiadać będę O nim potem, długo Długa być winna powieść o mężu wielkim, który po sobie zostawił imię głośne. Teraz o jednym z bezimiennych, z najmniejszych, z najmłodszych o tym, nad którego głową niemal chupięcą, ręka niewieścia ten mały krzyżyk zasadziła. Piękny maj był na świecie, kiedy tu przyszli. Konwalie kwitły obficie jak nigdy. Niedaleko stąd, nad błękitną strugą, w kalinowych krzakach śpiewał słowik. Zielono było na tej polanie od młodych traw i paproci, kwiecisto od konwali i różdzikich, wonnie, złoto i ciepło od wiosny. Gdy oni przyszli, uczyniło się na niej szumnie, dumnie i wesoło. Tak, tak, wesoło. Nie niewolnicy to byli na arkanie przemocy do boju ciągnięci, lecz dobrowolni ofiarnicy wysokich ołtarzy. Ze światłem idei w głowach, z ogniem miłości w sercach, głowy i serca nieśli wysoko. Byli silni, śmiali, gwarni. I czy uwierzysz, wietrze, prędki byli szczęśliwi? Zapewne uwierzysz. Bo wiedzieć o tym musisz, że na gwieździe, która nazywa się Ziemia, Dusze ludzkie i szczęścia ludzkie istnieją w mnóstwie odmian, i że jak motyl na kwiat wybrany, dusza ludzka zlatuje zazwyczaj na tę odmianę szczęścia, która najwięcej do niej samej jest podobna. Ich dusze przyciągnęło ku sobie to szczęście, co rozkwita na wysokich górach i ma kielich purpurowy, a koronę uplecioną z cierni. Nie tylko przyszli, lecz także i przyjechali. Grzmiała ziemia od siodłanych od koni, powietrze skrzyło się od błysków obnażonych szabel, ilekroć stalowy głos wodza zawołał: Jazda! Na czele jazdy wybór wodza postawił młodzieńca o postawie wyniosłej i czarnym iskrzącym się oku. Młody herkules z kształtów, sypio rzymski z rysów. Rodzinny dom jego stał niezbyt stąd daleko. Od podstaw do szczytu opleciony bluszczem, otoczony gęstwiną drzew odwiecznych, rozłogiem pól żyznych. Z zielonych bluszczów wyszedł, tutaj przybył i z posłuszeństwem dziecka, z pośpiechem kochanka biegł na swym strojnym, ognistym Arabie, ilekroć rozległ się głos wodza wołający. — Jagmin! — wtedy czapka kwadratowa krwawiła mu się nad czarnymi jak noc włosami, dłoń leżała na głowni szabli — a za silnymi ramiony leciał poszum niewidzialnych skrzydeł owych dawnych. Ale ten mój, ten mały, małym Tarłowskim nazywano go w obozie. Ani tak silny był, ani tak urodziwy, ani nawet tak bogaty, aby na drogocennym strojnie przybranym biegunie tu przybyć. Dlatego właśnie ulubieńcem moim stał się, że był wątły, Drobny, na twarzy różowy i biały, a oczy miał jak u dziewczyny łagodne, nieśmiałe, czyste i tak błękitne, jak te niezapominajki, które tu czasem u stóp moich rosną. Przebrana dziewczyna, czy ledwie dorosłe chłopie. Wcale też niedawno minęło mu lat dwadzieścia. Jednak może i dlatego jeszcze ulubieńcem moim rychło stał się, że we mnie ciekawość obudzał. Dziwne w wieku tak młodym przepastne zadumy osiadały mu niekiedy w oczach dziewiczych, łagodnych, a po twarzy różowej i białej przepływały takie łuny gorące, jakby tam w nim, we wnętrzu tej jego wątłej, chłopięcej postaci, coś płonęło, gorzało. I przedtem zresztą, zanim tu przybył, już go lubiłem. Mówiły o nim pomiędzy sobą te trawy rozczochrane, które wiecznie pochylają się ku sobie i o czymś mówić jedne drugim muszą. Mówiły o nim rzeczy miłe, ładne. W ciche wieczory szeptów ich słuchałem. Urodził się nie w tych stronach, kędy daleko, a w te strony przywiał go ów prąd górny, który wówczas światem płynął i ludzi wysokich rzucał w ramiona i pod stopy maluczkich. On, ten mały, wysoki był wiedzą i myślą. Szybko podbijać musiał ich krainę, skoro tak wcześnie stał się jednym z jej mieszkańców. Był młodym uczonym, takim, co się u ludzi nazywa naturalistą. Mógłby był na szerokim świecie wstępować na drogi wysokie. Wstąpił na niziutko. Przybył w te strony, aby swą myśl i wiedzę rozdawać maluczkim. Dlaczego w te strony właśnie? Nie wiem, ale to rzecz pomniejsza. Przeznaczenie, welonem tajemnicy osłonięte, trzyma w dłoni kołczan z tysiącem trafów, którymi uderza w ludzi i rzuca nim jak pikami po świecie przestrzeni i po świecie zdarzeń. Przyjechał był do pobliskiego stąd miasteczka i uwił tam sobie gniazdo nieduże, codziennie napełniające się szczebiotem piskląt ludzkich. Nie przyjechał sam jeden, przywiózł ze sobą dziewczynę, siostrę młodszą, w sposób bajeczny, prawie aż zabawny, do niego podobną. Ta sama drobność wzrostu, wątłość kształtów, te same rysy cery i na rysach rozlane wyrazy. I kochaliż się! Kochali! Podobno odumarli im wszyscy bliscy, i byli na świecie tylko we dwoje. Samotność serc sierocych i wspólność zagrody rodzinnej, kędyś daleko starymi lipami ocienionej, skrzepiały węzeł u kolebek zadzieżgnięty. Skrzepiała go jeszcze zapewne jednostajność tych gwiazd, które rządzą ludzkimi ukochaniami, chęciami, pracami. Pracowali razem. Brat uczył siostrę, siostra pomagała bratu i zawsze byli razem, we dwoje, w szkole, w domu, na ulicach miasteczka, na drogach polnych i leśnych. Aż zabawnie było patrzeć na tę parkę ludzi, młodziuteńką, małą, jasnowłosą, różowo twarzą, wiecznie ze sobą sprzęgniętą i wiecznie ze sobą rozmawiającą, naradzającą się, zagadaną, z błyskami w błękitnych oczach i wesołymi uśmiechami na rumianych ustach. Ona go nazywała Marysiem, a on ją Anielką. Dobrze im było ze sobą. I każdy z łatwością mógł zgadnąć, że dobrze im było na świecie. Wkrótce jednak przyszedł czas, że na ulicach miasteczka, na polnych i leśnych drogach, poczęli ukazywać się nie we dwoje już, ale we troje. Towarzyszem ich często bywać zaczął ów młodzieniec z podzielonych zielonych bluszczów, z postawą wyniosłą, silną i ze śniadym profilem Rzymianina, który to potem na tej polanie miał dowodzić jazdą. Ten zewnętrznie wcale do nich podobny nie był. Owszem, jakby innej rasy był czerwieńszej krwi, spod zamaszystszego, potężniejszego młota natury. Pomimo to zawiązywało się pomiędzy tym trojgiem coś coraz serdeczniejszego. Przyjaźń, miłość, jedna i druga razem? Aż dnia pewnego, za sprawą nowego towarzysza, dziewczyna zapłakała krótko, lecz rozpacznie. Było to tak. W lesie, tym co tuż za miasteczkiem, siedziała z bratem na obalonej kłodzie i oboje z głowami ku sobie pochylonymi przyglądali się jakiejś pierzastej trawie, po której pełzał drobny jakiś owadek. Gdy tamten śpiesznie nadszedł i przed nimi stanął, szukał ich i znalazł. Od dość już dawna wiedział, gdzie, kiedy najłatwiej znaleźć ich może. Zmieniony był, jakiś nie taki jak codzień. Oczy mu gorzały. Spod czarnego wąsa usta zdawały się krwią tryskać, burza uczuć wstrząsała śniadym czołem. Stanął przed nimi bez słowa powitania, odkrył głowę i ręką po włosach powiódł, a ręka ta duża, silna, biała, herbowym sygnetem na palcu błyszcząca, trochę drżała. Zrozumieli i zawiązała się szybko rozmowa. Już dzień oznaczony? — Oznaczony. — Kiedy? — Za dni dziesięć. — Gdzie? — W Dziadkowiczach. — Dokąd? — Za kanał Królewski, do Lasów Choreckich. — Tu głos dziewczyny zawołał. — Już! — A on brata jej zapytał. — Postanowienia nie zmieniłeś? — Chyba by dusza moja zmieniła się winną. Więc razem? Razem. Za dni dziesięć do mnie i ze mną tam, gdzie będą wszyscy. Zamilkli, bo rozmowę przerwał im płacznie wieści. Z twarzą ukrytą w drobnych dłoniach Anielka ukała. I było to łkanie rozpaczne. Wiedziała, że to się stanie. Lecz kiedy już, już stawać się miało, tak płakać poczęła że aż całe wątłe jej ciało w tym płakaniu kurczyło się i drżało, aż jasne włosy rozsypywały się po ramionach i na szarą sukienkę przez palce przeciekały strumienie łez. Ale niedługo, niedługo mocowała się z łkaniami i z łzami i ustały. Wstała i ramionami otoczyła szyję brata. Przycisnęła się do piersi jego mocno, mocno i odrywając się od niej, powtórzyła kilka razy: Idź, Marysiu, idź. Twarz jej, od łez mokra, stanęła w uśmiechu takim, co to bólem usta kurczy, i rumieńce z niej zniknęły. Ale postać drobną z całej siły wyprostowała i w oczach brata topiąc swe biedne. Mężnie ze łzami walczące oczy powtarzała: idź, marysiu, idź, trzeba. W wieczór dnia tego w małym ogródku, gdzie rosło kilka jabłoni i trochę bzów kwitło, dwa głosy z cicha z sobą rozmawiały. Głos dziewczęcy prosił. On silny duchem, ale ciałem słaby, w ćwiczenia męskie niewprawny, od dzieciństwa książka, nauka, górne myśli i zamiary, odważny, lecz siła skąd? Kocha, jak kocha, ja jedna tylko wiem, ale czy zdoła, nie tu urodzony, nikogo tam swego mieć nie będzie. Pan nigdy niczego się nie lękał, to poznać łatwo. Więc więc pan nie wie co to trwoga taka jak szyba lodu na sercu jak nóż w sercu o panie bądźcie wy tam często razem on przyrzekał tam gdzie nikogo swego mieć nie będzie ja będę mu swoim przyjacielem mu będę bratem w potrzebie obrońcą i jak razem odchodzimy, tak razem tam będziemy pierś z piersią, dusza z duszą, i razem powrócimy. Albo z szerokiej piersi namiętne westchnienie wzbiło się pomiędzy wonie bzów, i bzy tylko wiedziały, jak nad dwojgiem rąk dziewczęcych, drobnych, drżących nisko pochyliła się męska twarz z rzymskim profilem, i jak usta męskie. Purpurowe, gorące, lgnęły się do nich pocałunkami długimi. Pierwsze to były pocałunki na rękach tych, przez te usta składane. Czy i ostatnie także? Potem oczy ich zatonęły jedne w drugich i przy świetle gwiazd wiele sobie powiedziały. Może usta powiedzieć, pragnęły więcej jeszcze. Lecz w tej godzinie wyrocznej nie mogły, czy kiedykolwiek powiedzą. Przeznaczenie stoi za ludźmi welonem tajemnicy zasłonięte i w dłoni trzyma kołczan z tysiącem zdarzeń. Lecz daj mi spocząć chwilę, wietrze prędki. Są ludzie i losy, o których bez spoczynku długo mówić nie mogą, takie nawet jak ja dęby silne. Dreszcze po konarach mi biegną i na liście występują krople chłodne. Chłodna rosa na las padała i bujne jej krople gęsto usiały gałęzią brodę silnego dębu. Toczyły się też one zwolna, po długich warkoczach brzozy, rozpylonym srebrem świeciły na trawach, krzakach, liliowych dzwonkach, na płatkach róż dzikich, których serca niedawno rubinowe przygasały, ciemniały. Przygasało, ciemniało również nad lasem niebo, za przeźroczystą zasłoną drzew, jaśniejąc już nie krwawym płomieniem, lecz bladym złotem zorzy. Od tego bladozłotego jeziora na niebie zawieszonego szły lasem światła smętne, blade, przedwstępne gońce nocy. I rozpływała się od nich po lesie melancholia, zadumana, tęskna. Ale noc nie nadchodziła jeszcze i na niebie nie było gwiazd, tylko gdzie niegdzie płynęły po nim zorzy obłoki przeźroczyste. Do piór złotawych albo do bladych rumieńców podobne. Pod złotawym piórem niebieskim w mdlejących blaskach dziennych wyprostowany świerk zachwiał szczytem ciemnym. Ramiona jego zadrżały i wkrótce rozwarły się szeroko, a nad polaną popłynął szum głębokiej dumny, najwyższego z leśnych drzew. Ja najwyższy w tym lesie, najdalej wzrokiem sięgam i widzę najwięcej. Widywałem walki, które staczali oni w oddaleniu, to większym, to mniejszym, niekiedy tak wielkim, że ich odgłosy dochodziły tu jak głuche turkoty, toczące się za skrajem firmamentu, lub jak wzdęte poszumy lasów, gdy targa nimi przelatujący wicher gwałt. Wtedy tu na tej polanie panowały cisze letnie, gorące i wonne. Motyle wieszały się na kwiatach, a na mchach i trawach igrały w promieniach słonecznych skrzydlate owadki. Słowik też w kalinach śpiewać zaczynał i drobne ptactwo przez gwar odegnane, przywabione przez ciszę pomiędzy gałęzie nasze powracało. A tam we wściekłościach zwierzęcych, w podrzutach śmiertelnych kłębiły się ciała ludzkie. I we wrzawie bojowej w stuku gromów, w ulewie ogromnych błyskawic krew z nich ciekła na trawy mchy, kwiaty i wsiągała w drżącą od huku i hałasu ziemię. Ale ja tobie, wietrze prędki, rzeczy tych niegdyś widzianych, słyszanych nie opowiem. Gamami szumów swoich często opowiadam ziemi o jej smutkach, zagadkach, płonnych nadziejach. I pewnych mogiłach, albo w wichrzyste noce o rzeczach głębokich i wieczystych rozmawiam z chmurami. Lecz ludzkich walk krwawych opiewać nie umiem. Nie do tego stworzony ja, mieszkaniec pokojów leśnych, dający gniazdom ptasim przytułek bezpieczny i cienie kojące, roztaczający nad wszystkim, co od skwarów usycha i mdleje. Tylko drżał od radości i szumem swym śpiewał niebu dziękczynne Hosanna, ilekroć tu powracali żywi i zwycięzcy. Zwycięskimi powracali nieraz. I choć im na uznojonych czołach rozlewała się duma triumfu, w szeregi karne wyciągali się na głos wodza, w milczeniu oczekując słów jego rozkazów. On serca ich w ręku swym trzymał i umiał podbijać je w górę. Odkrywał przed szeregami czarnowłosą głowę i za to, że były posłuszne jak dzieci, a jak lwy odważne, że sile przemagającej rozproszyć się nie dały, że wstydem nie splamiły krzyża, który przejęły na swe ramiona, dziękował. Ale i wtedy jeszcze, gdy dziękował, głos jego rozlegał się jak bojowe dźwięki. I nie było w nim słodyczy ani pieszczoty. hard tylko był i wola żelazna, trzymająca mocno wodze ich woli. Im zaś od tych dziękczynień stalowych, krótkich, na twarze znojem oblane, prochem opalone, kurzawą okryte, spadał blask w niebo biorącej radości. A potem były tu opowiadania, rozmowy gwarne, ogniska buchające wonnym dymem jałowców, wesołe rżenie koni, błogie spoczynki na mchach i trawach, szepty modlitw w świetle gwiazd i brzmienia przyciszonych hymnów huralnych z płomienną pokorą wzbijające się ku temu, który jest nad gwiazdami. Raz gdy wrócili tak. Nie rozproszeni, nie osłabli, lecz owszem w odwadze i wytrwaniu umocnieni, a na głos wodza w szeregi formuj się, stanęli przed nim murem zwartym, on jednego z nich przez chwilę wzrokiem szukał i znalazłszy, skinieniem ku sobie przywołał. I któż wtedy, jak myślisz, wietrze prędki przed nim stanął? Oto ten mały Tarłowski, w tej chwili o wcale, wcale do białej i różowej dziewczyny niepodobny. Plamy krwi miał na odzieży i rękach, a pośród twarzy przez dymy i kurzawy uczernionej oczy błyskały mu niespokojnie, boleśnie, prawie ponuro. Stanął w zwyczajnej sobie postawie, nieco nieśmiałej i czekał. Wódz w milczeniu patrzał na tę postać wątłą, śladami walki ciężkiej okrytą. Na te ręce drobne, a zakrwawione. I coś... Z czułości ojcowskich albo z braterskich rozrzewnień przepływało mu po surowym czole. Potem, wskazując go wyciągniętym w milczeniu szeregom, rzekł, Życie mi dziś uratował. Cudem odwagi je uratował. Cud, że nie zginął sam. Dziw, że w tym dziecku mieszka taki lew, nie za to wdzięcznym muze żyje. Lecz za to, że Was jeszcze jako klamra sprzęgam, i że jeszcze razem z Wami służę, nie żadnemu Panu Ziemskiemu, ale umęczonej, że jeszcze służę. Uczcijcie w nim dzielnego rycerza umęczonej. Ja mu dziękuję. Tu ramieniem szyję tego małego otoczył i coś z anielskich tkliwości czy radości. Wykwitać poczęło mu na usta, aż rozkwitło w uśmiech serdeczny, perłowy, świeży i bardzo dziwny pod czołem tragicznym. Byłoż tam było potem dokoła tego małego powinszowań, uniesień, uścisków, zapytań, opowiadań. Kto widział, opowiadał, kto nie widział, zapytywał. Zdaje się, że tam za olchami... Na ręce go porwali i wysoko na rękach podnieśli, że dowódca jazdy w herkulesowym uścisku, go trzymając długo, mu coś o siostrze, Pan Anieli, szeptał, jakże uratował klamrę tę drogocenną, która ich sprzęgała, wiedzę, która ich wiodła, wolę, która ich wolę trzymać umiała w okowach wytrwania i rozpłomieniać ogniem nadziei, choćby przeciwko samej nadziei. Powszechna tu była wieczoru tego jakaś dziwna, dobra, braterska radość. I na nim jednym tylko, który radości tej był przyczyną, wcale jej znać nie było. Wyglądał tak, jakby podzielać ją chciał, ale nie mógł. Na pytania ledwie słowem krótkim odpowiadał, lub nie odpowiadał nic. Uściski odwzajemniał, lecz był wśród nich jakby we śnie, jakby w zamyśleniu roztargnionym. Omył z siebie w strudze błękitnej kurzawę, krew, dym prochowy i miał twarz znowu bladą, różową. Nawet nie ogorzałą, bo jak u niektórych niewiast bywa, nie imały się jej bladości z pieki słoneczne. Lecz myślał o czymś ciągle, niespokojnie, prawie posępnie. Jakby dusza jego kołysała się nad przepaścią pełną wątpień, zapytań, zagadek. Tak, gdy gwiazdy wzeszły, położył się pod tą brzozą i gdy wszyscy już spali, nie spał. Żadne z nas drzew tego niepokoju i smutku jego zrazu nie zrozumiało. Jam pierwszy zrozumiał. Nie do tego był stworzony. Jak ja, który z niebem często o rzeczach wielkich i wiecznych rozmawiam, niestworzonym do opiewania krwawych bojów ludzkich, tak on w geniuszu natury i górnych myślach ludzkich rozkochany, do bojów tych stworzony nie był. Do czego innego był stworzony. Znałam go z bliska. Znałam dobrze jego myśli. — I miłości, zaszeptała brzoza, której gęste listowie, wspływające ku ziemi warkocze zaplecione, srebrzyło się jeszcze gdzie niegdzie od wieczornej rosy, a suknia z białej rosy przeświecała z za długich warkoczy. Znałam go z bliska, znałam dobrze jego myśli i miłości, bo dookoła mnie z ziemi, od pobliskiego strumienia wilgotnej, wyrasta tłum ogromnych roślinek, przerozmaitych, przyziemnych, drobnych, wśród których krząta się pełza, biega, podlatuje drugi tłum równie malutkich, przyziemnych, przerozmaitych owadów, robaczków, a on ten mały. Z drobiazgiem tym przebywać lubił dziwnie i wówczas tylko na różowej twarzy jego jaśniało szczęście spokojne, błogie, gdy z nim przebywał. On doprawdy drobiazg ten kochał i kształtów jego, życia jego ciekaw był namiętnie. Słusznie powiedział świerg Wysoki, że był on rozkochany w geniuszu natury. Ale ja tylko wiem, bom temu przyglądała się nieraz, jakie on z tym geniuszem rozmowy długie, ciekawe prowadził. I miłosne również, bo tak już jest pomiędzy ludźmi, że ciekawe i długie rozmowy prowadzić oni zwykli tylko z przedmiotami swojego kochania. Przedmiotem kochania jego była natura. Lecz powstało przeciw niej kochanie, drugie, tym płomienniejsze, że bolesne, i tu go przywiodło. O tamtej kochance zupełnie zapomnieć nie zdołał, i przed obliczem śmierci, która co dzień spotkać go mogła, stojąc, wzrokiem i duszą wpatrywał się jeszcze w jej oblicze. Przerwach służby obozowej w godzinach odpoczynku to bywało. Inni odpoczynkowi po ciężkich trudach radzi, zbierają się w gromadki, gważą, wspominają, nieraz śmiech wesoły wzbija się od nich nad tym polem bliskiej śmierci. A on, jak zwykle chętnie milczący, cichy, chodzi w pobliżu moim pod tymi olchami cienistymi po tym gaju kalinowym nad strumieniem i co chwilę na ziemię pochylony czegoś między ziółkami czy owadkami upatruje, szuka, a znalazłszy w palcach albo w dłoni podnosi i przygląda się wzrok i pamięć w tym zatapiając szczęśliwy. Raz, trzej, czterej towarzysze jego przyszli tam i zapytywali czego szuka tak pilnie, i czemu tak bacznie się przypatruje. Trzymał wtedy w palcach jakieś piórko zielone, w dziwnie subtelny sposób wykrojone i wyrąbkowane. Więc swoim cichym, łagodnym głosem mówić im zaczął o tym, jaka to jest roślina rzadka, jak on pragnął znaleźć ją kiedykolwiek niezasuszoną w zielniku, lecz żywą, jaki kraj oddalony za zamorski jest jej krajem rodzinnym. Jak przez lądy i oceany wiatr nasiona jej tu przyniósł! Jaki to cud natury! Te wędrówki na skrzydłach wiatru od bieguna do bieguna ziemi, nasionek tak drobnych jak pyłki. Innego dnia to samo powtórzyło się z powodu owadka złotawego, który trwożnie uwijał mu się na dłoni, a innego jeszcze z powodu wspaniałej korony nenufaru, która u brzegu strumienia rozkwitła a którą on zerwał i w ręku trzymał, twarz pochyloną w upajającej woni jej zatapiając. Towarzysze w ścisłą gromadkę wokół niego skupieni patrzyli, słuchali, wszyscy go wzrostem, szerokością ramion, męskimi zabarwieniami twarzy przewyższając. Czapki ich czworokątne wyglądały na tle zielonym jak ogromne habry, amarantusy. Na odzieży mieli twarde, szerokie pasy i u pasów żelazem pobłyskującą broń. I dziwnie było patrzeć, jak te twarze ogorzałe, piętnem zmęczeń i niepokojów trawiących naznaczone, pochylały się ciekawie nad drobnym piórkiem roślinki albo złotawym ciałkiem owada, i jak na te skazane głowy ukojenie i odpoczynek spływały z cichych słów małego towarzysza, z zielonych tkanek rośliny, ze złotawych skrzydełek owada. Ze śnieżnych płatków wonnej lilii wodnej, oto, do czego był stworzony. I jeszcze do tych myśli, które przyjacielowi opowiadał wtedy, gdy wszyscy spali, a on nie śpiąc u stóp moich na gęstych trawach leżał. Tamten nie spał także. Sen z oczu spędzała mu myśl o tej zagadce ogromnej. W którą ziemia ta i najlepsi jej synowie uplątali się jak w krwawą pajęczynę. I może jeszcze o pozostałej daleko tęskniącej pewno, płaczącej może Anielce. Przyszedł do brata Anielki i długo obaj leżeli u stóp moich, twarzami ku sobie obróceni, w milczeniu nocy rozmawiając tak cicho, jak cicho płaczą moje warkocze. Gdy z lekkim szemraniem spływają z nich na trawę majowe deszcze nocne. Cicho było. Na jednym z krańców obozu kończasem czasem zarżał, na innym z piersi uśpionego człowieka wyrwał się okrzyk głuchy, albo wionęło ciężkie westchnienie. Ktoś w ostatniej bitwie raniony jęczał pod dębem w uplecionym z gałęzi namiocie. Zza drzew otaczających polane na przestrzeniach mdło oświetlonych przez gwiazdy widać było czarne posągi uzbrojonych i nieruchomo stojących straży. Oni dwaj na siebie wzajem albo na gwiazdy patrząc, rozmawiali o tych czasach dalekich, w przyszłości dalekich, które będą albo nie będą, które jeżeli będą wodami ukojenia i oczyszczenia obmyją świat. W których podobno miecze mają być przekute na pługi, a jagnięta sen spokojny znajdować u boku lwów. O przyszłości świata po wiekach walk, zbrodni i mąk, rozkwitłej w raj niewinności, pogody i zgody, mówili z tęsknotą, zachwyceniem, upragnieniem, szeptem cichym marzyli o tym celu. Przedalekim, ku któremu rzeką wrzącą wieczną Płyną marzenia ludzkich głów i serc najwyższych A nie wiedzących nigdy, czy kiedykolwiek rzeka do celu swojego dopłynie Ach, ból i rozpacz tych marzeń bez ziszczenia Upragnień bez nasycenia, zagadek bez rozwiązania Ach Niezgłębiony tego wszystkiego smutek. Bo chociaż przedmiot walki najdroższy jest i święty, przelana w niej krew ludzka trucizną w żyły spływa, i rany zadane, ranami kładą się na tych, co je zadają. Gniew, ból, śmierć to sępy, pasące się na trupach radości, słodyczy i nadziei ludzkich. Zły ród. Przeciw sobie samemu szpony ich wystawiający, nędzny ród krótko żyjący, którego synowie nawzajem sobie skracają życie, nieszczęsny ród zewsząd w ciele swym i w duchu swym zagrożony, którego synowie nawzajem ciałom i duchom swoim grożą. O, kiedyż będzie inaczej? Czy kiedykolwiek? Będzie inaczej. Dlaczegoż nie urodziłem się w tej porze później, gdy świat będzie inny? Albo w tak wczesnej, aby oczy moje nie potrafiły otworzyć się na to, że mógłby być inny, gdyby... gdyby ludzie byli inni. Po krótkim milczeniu ze smutnym uśmiechem mówić począł wiersz starożytnego poety. Baśń niesie, że Prometeusz do pierwiastku gliny będącej podstawą istoty człowieczej wlał po kropli... Każdego z pierwiastków zwierzęcych, samo serce człowiecze zaprawiając chciwością wilczą i wściekłością lwią, to jest przyczyna tych pomst i gniewów, które w ludzi uderzają zgonami strasznymi. I to jest przyczyna, że walą się w gruzy gmachy wspaniałe, że lemiesze w wojsk wrogich rozorywują wały podbitych grodów. — Horacjusz? — już? Zapytał towarzysz mówiącego. I w tejże chwili z porywczym gestem silnego ramienia znad trawy się podniósł. Podbitych grodów! Powtórzył. Chwilę milczał, aż zawołał. Teraz inaczej być nie może. Podbitych grodów. Teraz walka to powinność. Głos cichy. Ale stanowczo brzmiący namiętnemu wykrzyknikowi temu odpowiedział: Teraz inaczej być nie może. Dopóki gwałt, dopóki święty przeciwko gwałtowi gniew, dopóki krzywda, dopóki walka, dopóki krzywda, dopóty walka. Przez krew i śmierć, przez ruiny i mogiły, z nadzieją czy przeciw nadziei, walka z piekłem ziemi w imię nieba. Które na ziemię zstąpi, może stąpi kiedyś? Gdy nas już na ziemi nie będzie, tak oni czasem w zmrokach nocnych rozmawiali z sobą, gdy obóz spał i dookoła obozu na przestrzeniach mdło przez gwiazdy oświetlonych widać było czarne posągi uzbrojonych straży. Aż przyszedł dzień. Aż przyszedł dzień. Szept brzozy zniżał się, tajał, umilkł. Przemówił w zamian brodaty silny dąb. Aż nadszedł straszny dzień. Straż daleka przyniosła oznajmienie, bo okrąg bliskiej, wokół obozu rozstawionej, mieli oni straż swoją daleką, która tu przyniosła oznajmienia, ostrzeżenia, wieści. Przyniosła je ona tak, jak królewicz bajeczny dążył do zamku zaczarowanej królewny, przez zarośla cierniste, wrzawą upiorów napełnione, przez moczary bagniste, najeżone paszczękami smoków. Czasem strażnik ginął w uścisku upiora lub w paszczęce smoka. Czasem docierał celu. Z daleka już słychać było tentent biegnącego przez las konia. Hasło! Z nadzieją czy przeciw nadziei. Wpadł na polanę młody jeździec na koniu zdyszanym, z twarzą oblaną potem. Południe z kwarem piekło, kilka głosów przyjaźnie zawołało: Kaliś, pan kalix jak się masz? Ale on na powitanie czasu nie miał. Z konia zeskoczył. — Gdzie naczelnik? Prowadźcie, prędzej! Polaną szedł śpiesznie przybysza, nie widząc młodzieniec wysmukły w szafirowej czapce na złotych włosach. Adiutant wodza. Ktoś do niego zawołał. — Radowicki, od poczty obywatelskiej wysłaniec. Do naczelnika prowadź. Adiutant i poseł obywatelskiej poczty dłonie sobie uścisnęli. Koledzy szkolni, sąsiedzi, razem weszli do namiotu wodza. Obóz zaległa cisza. Taką ciszą martwą na powierzchni, a drżącą w głębiach dyszy natura w przedchwili burzy piorunowej i wichrzystej. Wkrótce do namiotu wodza weszli wezwani dowódca jazdy i paru towarzyszy innych kunsztu orężnego mniej lub więcej świadomych. Narada. Oczekiwanie trwało długo, aż Romuald Traugut, przed namiot swój wyszedł i otrzymane wieści ogłosił. Biły z nich pioruny bliskiego boju. I wicher śmierć wiał. Wojsko ogromne nadciąga. Już opasują las. Oddziały jego pieszej i konne już jak rzeki szumne lasem płyną. Przez las drzew przedzierają się lasy lów, pik, bagnetów. Za godzinę, za dwie tu będą. Poseł wieść przywiózł drogą długą i trudną, lecz przywiózł ją jeszcze w porę. Sto strzelb na jedną strzelbę, sto pik na jedną szablę, jak w baśniach. Lecz bywa to prawdą. Czy zlęknął się tej prawdy? Kimże są? Nie niewolnikami są przez gwałt i przemoc ciągniętymi na pola krwawe, ale dobrowolnymi ofiarnikami wysokich ołtarzy. Więc nie opuści ich duch ofiary i duch męstwa, i duch tej miłości, która ich tu przywiodła. Ci, co zginą, będą siewcami, którzy samych siebie rzucą w ziemię jako ziarno przyszłych plonów, bo nic nie ginie. Z dziś zwyciężonych dla jutrzejszych zwycięzców powstają oręże i tarcze. Lecz oni z siebie dobędą wszystkie siły, wszystkie swe siły męstwa, karności, wytrwania, aby zwyciężyć. Bojowy okrzyk ich w imię Boga i Ojczyzny, z tym okrzykiem na śmierć czy na zwycięstwo, do boju. Tak mówił. Słowa jego rozlegały się od brzegu do brzegu obozu, dźwięczne, krótkie. Coraz głośniejsze, gorętsze, jak iskry sypały się nad głowy tłumu, aż jak łan kwiatów na łące zakołysał się tłum ten i wyrzucił z setek piersi, wzdętych grzmotowy okrzyk z zapału. Potem zakotłowało tu, zawrzało siodłanie koni, przywdziewanie zbroi, wołanie komend, formowanie się szeregów, głośne rozkazy, ciche zlecenia, kipiał ruch. Dzwoniły głosy, tętniły końskie kopyta. Broń błyskała w powietrzu pełnym słonecznego złota i upału. Poseł poczty obywatelskiej miał odjeżdżać znowu drogą, długą i nudną, powracać tam, skąd przybył. W przód jednak zatrzymał konia przed jednym ze sformowanych już oddziałów pieszych i żołnierzowi, z pomiędzy wszystkich najmniejszemu wzrostem, podał przedmiot tak drobny, że zaledwie dostrzegł się dający, mówiąc — Od siostry. Był to skrawek papieru, niezmiernie drobno zapisany i zwinięty w sposób taki, aby go w potrzebie z łatwością połknąć można było. Takie wówczas listy pisano ze świata do obozów. Dowódca jazdy na pięknym swym Arabie obok szeregów biegł, zobaczył, ku Tarłowskiemu głową skinął — Od panny Anieli — Zamienili się spojrzeniami, na twarzach ich błysnął uśmiech. Był to kwiat ręką dziewczyny z daleka rzucony na te otwarte mogiły. Co pisała, nie dowiedział się o tym w tej chwili jej brat, bo rozległa się głośna komenda, więc skrawek papieru śpiesznie u piersi skrył. Czy dowie się kiedykolwiek? Potem wyciągali stąd w porządku, w milczeniu. Aż na opustoszałej polanie pozostały tylko trawy zdeptane, kwiaty konające i namioty puste. Namiot dla rannych u stóp moich stojący w tej godzinie ich odejścia pusty był, tak jak i inne. Napełnić się miał wkrótce. Nie odeszli daleko. Plan bitwy był podobno kunsztowny, biegły. Obrona i zarazem napaść, zasadzka ukryta w nieprzeniknionej dla oka gęstwinie, a na luźniejszych przestrzeniach za każdym drzewem przyczajone okolufy, i na każdym pulku mchowym czy paprociowym, w każdej cienistej alkowie z gałęzi dobyte z poche w szable. Dziwnie to wszystko wyglądało, mówię ci, wietrze prędki, że dziwnie to wszystko wyglądało wśród ucentkowanej kwiatami zieloności leśnej i wśród majowych pędów w sosen, które w milczeniu upalnej pogody swe jasne, wieloramienne świeczniki podnosiły nad twarzami ciemnymi, skamieniałymi w milczącym oczekiwaniu. Chodziły tam po tych twarzach poruszenia i błyski rozmaite niecierpliwości, zapału. Wytężonego nasłuchiwania, strącanych przez wolę na dno duszy bólów i trwóg. W powietrzu wolnym od szczebiotania ptaków, które zlęknione odleciały, czuć było oddechy kilkuset piersi ludzkich, namiętne, niespokojne. Aż z głębi lasu przypływać począł szum coraz wzrastający, wzmagał się. Przybliżał coraz ogromniejszy, jakby powietrzem nadlatywało, jakby dołem lasu nadchodziło coś straszliwego. Baczność! Gotować broń! rozkazowi temu, który rozległ się tuż prawie za mną, odpowiedział z oddali głos inny, tak samo rozkazujący, krótki. I było już widać. Szara masa ogromna, posuwająca się naprzód z trudem i powoli, wśród gęstych drzew, po ziemi najeżonej sztywnymi prętami latorośli, zasłanej sieciami podstępnych wiklin. Trudno jej było iść. W szumie jej kroków trzaskały, łamane, stukały, rąbane gałęzie. Ale już wyraźnie było widać. I wtedy. Zastukały, zastukały za drzewami po zaroślach gęste, pojedyncze, szybko, szybko po sobie następujące wystrzały. I rój błyskawic krótkich, ognistych rozsypał się wśród drzew i zarośli. Wnet od strony nadchodzących buchnął i potoczył się ogromny, długi grzmot. I zarazem sunąć stamtąd poczęły gęste kłęby dymu. Rotowy ogień karabinów, zbity w sobie, ciężki odpowiedział posiekanemu ogniowi strzelb. Na znacznej przestrzeni rozsypanych była to rozmowa dwóch różnych ze sobą grzmotów drżały od niej ze zgrozy najsilniejsze drzewa lasu. Czy długo trwała? Długo godziny upływały. W dymach, które stawały się morzem na powietrznym, kłębiącym się i ciemnym. Szara masa wydłużona w kształt kolum, to roztaczana w kształt półobręczy przybliżała się znowu i znowu cofała. Niewygodnie jej było, ciasno i wśród zasłon leśnych ogniem ziejących trwożnie, ale rosła wciąż, rosła, gęstniała na odległościach coraz większych, dalszych. Tysiące, coraz nowe, konne, piesze, jak rzeki wezbrane o wodach nieprzebranych. Ale też tysiące zapór przeszkód w tym świecie leśnym napełnionym tworami nieposłusznymi, mającymi we własnym swym królestwie swoją wolę i swoją moc. Tysiące też tych stuków szybkich z drzew z pomiędzy zarośli, które razem z rojami ognistych błyskawic rzucały roje pocisków celnych. Ilekroć rozdzierało się na chwilę na powietrzne morze dymu, widać było bliżej i dalej z jednej strony i z drugiej postacie ludzkie rozciągnięte na mchach i wiklinach, jak czarne leżące cienie. Po obu stronach padały trupy, lecz nie wszyscy upadający byli trupami. Upadł stąd niedaleko i rozciągnął się na paprociach mały tarłowski. Ale żył. Od początku bitwy za rosochatą Olchą na jedno kolano klęcząc, nabijał strzelbę, celował i strzelał, bez ustanku, zapamiętale, szybko, z wprawą, którą obdarzyły go ćwiczenia obozowe. Jakby nigdy pragnieniem był niebiegł kurajskiej erze wiecznego pokoju świata, jakby nigdy razem z poetą nie wyrzekał nawlaną w serce człowiecze krople wściekłości lwiej. Coś lwiego czy tygrysiego błyszczało mu w oczach o rozpalonym błękicie pod czołem ściągniętym w jedną zmarszczkę uwagi wytężonej i zaciętości srogiej. W linię srogą jak krwawa uraza zaciskały mu się usta, albo rozwarte, dyszące w piersi wątłą chłonęły węże dymu ziejące prochową wonią. Wtem nadleciało coś mającego w szarym dymie podobieństwo do wydłużonego ciała czarnej pszczoły i w ramie go ugodziło. Ramię to zwisło u boku. Strzelba z ręki wypadła. Chciał porwać się z klęczek, zachwiał się i na wysokie paprocie upadł. Ale żył. I po długiej chwili dwie pary silnych ramion zdjęły go z okrwawionych paproci i wniosły do tego namiotu u stóp moich stojącego, który już nie był pusty. Pod dachem wysokim z zielonych gałęzi uplecionym na mchowych i paprociowych pościelach leżało już kilkuset ludzi, w których trzewia lub członki żądła swe pogrążyły czarne pszczoły. Nad nimi od jednego do drugiego przechadzając, przyklękali dwaj ludzie z twarzami zatroskanymi, z czołami oblanymi potem, z rękoma czynnymi, lekarze obozowi. Ale wówczas dookoła polany tej stawało się już bardzo gorąco, z coraz częstszymi, z coraz dłuższymi, gęstszymi grzmotami karabinowego ognia. Szara masa zbliżała się już na odległość, z której można było rozpoznawać wzrokiem pojedyncze postacie, twarze, ubrania, bronie. Z żelaznym prawem liczby zaokrąglała się ona w obręcz i opasywała polanę coraz zupełniej, coraz bliżej. Ludzie z tej i z tamtej strony poczęli spotykać się oko w oko i zwierać się pierś z piersią. W stukach i grzmotach obustronnych ogni dym gęstniał, napełniony ognistymi błyskawicami, krzykami, przekleństwami i wybijającymi się nad wszystko głosami komend krótkich, zdyszanych, coraz śpieszniejszych, zapalczywych, śmiertelniejszych. Duszność i ciemność od dymu wzrastały, lały się w nich strumienie potu, ciekły strugi krwi. Coraz ciaśniej stawało się tam wrzaskliwiej, krwawiej, wścieklej, przeklęciej. Piekło, piekło, mówię ci, wietrze prędki. Szalało w tym naszym cichym, wonnym, kwiecistym, niewinnym raju leśnym. Piekło ludzkie. I zdawać się mogło, że nad to, co się już działo, nic na Ziemi straszniejszego dziać się nie może. A jednak, kiedy na ludzi spoglądasz wietrze prędki, nie mów nigdy tu kres ich tragedii, bo nikt wśród wszechświata odgadnąć ani obliczyć nie zdoła tego szczytu najwyższego, na który wzbijać się mogą ich tragedie, ich zbrodnie i ich niedorównany we wszechświecie. Ból. I oto z zagęstwiny olch i osin, za tej, co to widzisz naprzeciw mnie, spośród krzaczastych zarośli wyrasta, wysunął się oddział wojska konnego, lasem pik długich nad głowami najeżony, nad końskimi grzbietami pochylony i krzyk wydający przeraźliwy począł przez pustą polanę ku temu namiotowi pędzić. Zoczył namiot ten ludzi pełen, i pędzić ku niemu począł. Ku namiotowi, w którym sił i broni pozbawieni leżeli ludzie ranni, a nad nimi z rękoma czynnymi klęczeli lekarze. Pędził oddział zbrojny w piki na koniach chyżych pochylony, z krzykami przeraźliwymi, z twarzami opalonymi w ogniu bitwy, i szalała mu w żyłach wściekłość lwia. Lecz za mną tuż rozległ się głos. Stalowy wrzask boju przewyższający, jazda na obronę rannych. W mgnieniu oka z dowódcą swym na czele wlecieli na polane, Czarni od dymów piekielnych na zziajanych koniach wypadli z za drzew i zarośni naprzeciw tamtym z podniesionymi szablami w rękach. Słońce miało się ku zachodowi, i z za dymu świeciło tarczą z rozżarzonej miedzi. Na ten poczet lecący, na jego spalone twarze i obnażone szable padł rdzawo czerwony blask, bezpromienny ponury. W tym blasku dopadli namiotu, już przez tamtych okrążonego, z wątłą ścianą gałęzi już rozwaloną. Straszliwy panował tam tłok i rozlegały się nieludzkie wycia i ryki. Całą siłą rozpędu koni w tłok ten uderzyli. Z rąk sypiąc błyskawice szabel i pistoletowe strzały. Dowódca czarnowłosy do archanioła z mieczem płomiennym podobny, pierwszy szerokiego otworu doskoczył, i jakby nogi konia jego ziemia do siebie przykuła stanął. O Jezu. Nie było już w namiocie rannych ani lekarzy. Były tylko trupy w krwi broczące i jeszcze otrzymujące nowe rany. Umilkłe albo w straszliwym konaniu harczące. A po środku tego pola mordów dokonanych dokonywał się już ostatni. Na ostrzach kilku pik osadzony i wysoko wzniesiony w powietrze mały tarłowski, twarz białą jak chusta, wystawiał na rdzawo-czerwony blask słońca. Męczeńska twarz ta o umierających oczach, z czerwonym sznurkiem krwi od złotych włosów do ust. Konwulsją wstrząsanych, poznała jednak przyjaciela. Ręka szybkim ruchem rzuciła ku niemu jakiś przedmiot czerwony, i głos mdlejący zawołał: Jak min, siostrze! Ostatni dar, ostatnia myśl, ostatnie słowo. Jak ptak czerwony, chusta krwią ociekająca zleciała na szeroką piersi dowódcy jazdy. Lecz w tejże chwili upadł pod nim koń jego, kulą ugodzony, i on sam wśród tłoku dymu, wrzasku, stuków wystrzałów, ulewy ognistych błyskawic zniknął. Przestał szumieć dąb brodaty, i cisza nocna zaległa polanę. Bo noc już nadeszła mroczna, ale nie ciemna, przeźroczysta, Gwiazdista, majowa. Na pagórku mogilnym, na wysokich trawach wiatr leżał tak lekki, że nie uginały się pod nim ku ziemi wysokie trawy. Ogromne skrzydła jego żałośnie zwinęły mu się u boków i smutnie rozsypały się po ziemi włosy ze srebrzystych szoronów pajęczą uprzędzione. W wydłużonych skrętach jego kryształowego ciała blado świeciły odbicia gwiazd, i z odbić tych jedno tylko wzrastało w blask i wielkość, aż wzrosło w płomyk goryjący, od którego tajać począł kryształ jego piersi. Tajał od goryjącego płomyka kryształ piersi wiatru prędkiego i ściekał na wysokie trawy z szemraniem tak cichym. Z jakim płaczą warkocze brzozy, gdy z nich na ziemię spływają majowe deszcze nocne. Tak na bezimiennej, zapomnianej, nieznanej mogile leśnej płakał wiatr. I cicho znad traw zaszeleścił. A ten krzyżyk. Ciche nad samą ziemią odpowiedziało mu dzwonienie. My, małe dzwonki liliowe, my, małe dzwonki, litośnieśmy chłodziły jej rozpalone czoło i piły lejące się z oczu jej łzy. Po latach, po wielu, o jesieni przyszła tu. Ciemna, drobna i u stóp pagórka twarzą padła na zioła. Biedną twarzą. Bo nie była już biała ani różowa. Białość i różowość wypiło z niej życie. Biedne życie. Bo nie wiemy, co tam na świecie czyniła. A w oczach stała odbita samotność, tęskniąca, gorzka. Biedne ręce, niegdyś całowane tak miłośnie. Biedne oczy, niegdyś tak podobne do błękitnych, dziewiczych. Czystych oczu brata On nieprzespanie spał Na dnie pagórka tego Z ostatnim jej pozdrowieniem Szczypteczką prochu na piersi W proch rozsypanej I tamten Leżała Na pagórku Do ziół z tuląc twarz uwiędłą I na ich kobiercu rozciągając suknię Swą ciemną, biedną Myśmy wtedy nie miały kwiatów, jakże, w jesieni, więc tylko liściem chłodnym objęłyśmy twarz jej od płaczu gorącą i łzy co długo płynęły jej z oczu. Długo, nieprędko z ziemi wstała i ten krzyżyk mały, który przyniosła z sobą, wśród łodyg naszych utkwiła. Potem drobna jej postać odeszła w zmierzch wieczorny. Wśród żółtych drzew zniknęła i nie wróciła już więcej nigdy. Teraz zaszumiał potężny brodaty dąb, i płynęły lata za latami. O każdej wiośnie ptaki przylatywały tu gromadnie. Wiewiórki po świerkach tańczyły i w trawach biegały, pełzały, podlatywały drobne owadki, robaczki. Róże dzikie odkwitały i zawieszały się u koron ich motyle. Słońce kładło na trawy szerokie płachty złote. Od złóż wieczornych żeglowały niebem rumieńce obłoków. W zmrokach nocnych świeciły wysokie gwiazdy lub ciężkie. Ciemne całuny nisko rozwieszały chmury. Płynęły dnie za dniami, noce za nocami. W głębokiej jesienie huczały tu wichry, szumiały ulewy, szemrały deszcze nieskończone, a w śnieżyste, szkliste zimy my, drzewa, wznosiłyśmy nad tym wzgórzem grobowce ze szkła szronów i z marmuru śniegów zimne, białe. Koronkami obwieszone, brylantami obsypane. Czasem na te grobowce zlatywały stada wron lub kawek, krakaniem grobowym powietrze napełniając albo w królewskiej postawie zatrzymał się wśród nich jeleń wspaniały. Przebiegało stado kół spłochliwych, drobny zając przemknął, znacząc na śniegu zygzaki ciemnych śladów. Płynęły wiosny. Za wiosnami, zimy za zimami, i dwie rzeczy były niezmienne. Zawsze stała tu wysoka od ziemi do nieba samotność, z obliczem niemym. I ciągle płynął tędy nieśmiertelny strumień czasu, niestrudzenie szemrząc, we. Wiktis. Wiktis. Wiatr prędki już nie płakał. Kryształowe jego ciało wstawać poczęło nad wzgórzem mogilnym i coraz wyższe, silniejsze, potężniejsze rosło. Wstawał i na kształt powiewnej kolumny wzrastał do wierzchołków drzew. Wysoko nad ich wierzchołki, jeszcze wyżej, cały, w gniewnym szumie podnoszących się z nad ziemi skrzydeł, w zawierusze włosów roztaczających się naokół olbrzymią siecią pajęczą, świecącą szklistym szronem, aż niebotyczny, wzdęty niezliczonymi odbiciami gwiazd roziskrzony. Roztoczył skrzydła latawca olbrzyma, na las cały rzucając okrzyk. — Gloria victis! I zerwał się z mogiły, wzleciał nad las szlakiem powietrznym, dotarł ciemnego nieba i do gwiazd mrugających, do srebrzystych dróg mlecznych zawołał. — Gloria victis! A potem znowu ku ziemi spłynął i niespokojny, gniewnym czy świętym szałem zdjęty, szumiącym szlakiem ciemności, przeżynając nad polami, nad wodami, nad lasami, nad miastami i wioskami, nad całą kulą powietrzną, która obejmuje ziemię i na całe sklepienie niebieskie wołał — Gloria Victis. Zdumiewały się wołania tego, słuchając pola, wody, lasy, wsie i miasta. Zdumiewała się kula ziemska i kula powietrzna. W zdumieniu zapytując, kto nad światem głosi tę ogromną, niesłychaną, tę fantastyczną, niespodziewaną nowinę: Czy baśń dostała skrzydeł i nocami poczęła światu przedziwne rzeczy opowiadać? Czy tak wołają duchy strącone z planet innych? Czy senne rojenia, zjawy bezcielesne, złudy? I zalisz przemienienie świata, głos ten zwiastuje, lub jego skończenie? A wiatr prędki, od nieznanej, bezimiennej, wielkiej mogiły leśnej, leciał i leciał, niosąc i niosąc w przestrzeń, w czas, w pamięci, w serca w przyszłość świata triumfem dalekiej przyszłości rozbrzmiewający okrzyk gloria victis czytała danuta stenka